RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Mi Siangtho Mary Magdalene puai ni hi. Mary Magdalene puai ni sungah i lungngaih ding Pasian kammal Lungdamna Lai Siangtho in ah John a lian 20 a neu 1 pan 2 le 11 pan 18 ciang hi. Tuni Lai Siangtho tungtawna Topa Jesu in ah Magdalene i cih pen in ah Magdala khuami numei, dawi a kivei, dawi sagih Mary Magdalene sung panin ah Topa Jesu in hawlkhiasak a, tua kipan a amah zong Topa Jesu a nung a zuisuak hi. A nung zuisuak bek hi lo in ah Topa Jesu a it mahmah numei khat ahi. Tua ahih manin ah Topa Jesu gimthuakna a thuaknate ahi zongin ah a tawpna dong singlamteh tungah a sih dongin ah Mary Magdalene in ah singlamteh phungah Tonu Maria, Joseph, Topa Jesu a it nungzuipi John-te tawh a omkhawm hi. Tua hi in ah Topa Jesu a kivui tak ciang zong zingsang pek pan numei pawlkhatte tawh pai in ah Topa Jesu paknamtui a nuhsakte uh ahi. Ahi hangin ah nikhat zingsang in ah khuavak ma Topa Jesu kiangah a pai a, ahi hangin ah Topa Jesu na om nawn lo a muh tak ciangin ah Mary Magdalene pen han gei-ah a kap hi. Kap in ah a den ciangin ah Topa Jesu in ah, "Numei aw, bang hangin kap na hiam?" ci-in ah a dot tak ciangin ah Mary Magdalene in ah, "Huan a cingte sa a, Siapa, koi tengah koih na hi hiam, na koihna hong gen in," ci-in ah gen kik hi. Tua mah bangin ah eite zong Topa Jesu it lua ahih tak ciangin ah a it Topa Jesu si, tua bek tham lo in ah a luang zong om nawn lo a muh tak ciangin ah a dah mahmah, a dah mahmah a kap hi. Tua ahih tak ciangin ah eite zong nisim i nuntakna ah ei i it unau sanggamte, nute pate i suplawh tak ciangin ah it lua ahih manin ah eite zong i khitui zong luangsak thei ding hi. I kahna hun, i lung thanemna hun om thei ding hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in tuni Mary Magdalene a sa a ko mah bangin ah, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam?" ci-in ah Topa Jesu in eite mimal khat ciat tuni hong dong hi. Tua tengah han gei-ah amah kia bek hi nawn lo a, amah i a zonzot Topa Jesu tawh a omkhawm ta ahi hi. Tua mah bangin ah eite zong dahna kahna i thuak tak ciangin ah ei bekin dahna kahna thuak hi lo in ah sihna pana a tho Topa Jesu eite tawh omkhawm den hi ci-in ah i lungngaih ding kisam hi. Ahi hangin ah tuni Mary Magdalene in Topa Jesu i aw a theih loh mah bangin ah eite zong Topa Jesu i gei-ah om hi ci-in ah i phawk loh hun, dah a i kap mahmah, i dahna, i kahna hunte ciangin ah Pasian in bang hang hong nusia hiam, ka Pasian koi tengah om hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciangin ah Topa Jesu i gei-ah a omna, hong sapnate en zong zakha lo a i om thei ding hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah, "Numei aw, bang hangin kap na hiam?" ci-in ah a tawpna ciangin ah Topa Jesu in ah, "Maria aw," ci-in ah a sap tak ciangin ah a siapa aw a man phawk kik a, "Rabboni," ci-in ah, "Siapa aw," ci-in ah sam kik a, ahi Topa Jesu in ah, "Ahi zongin keimah in sanggamte kiangah va pai inla, ka Pa ahi note Pa, ka Pasian ahi note Pasian kiangah ka kahto ding thu amaute kiangah va hilh in," ci-in ah Topa Jesu in ah Mary Magdalene a sawl hi. Tua mah bangin ah eite zong Topa Jesu itna hangin ah, i itna hangin ah eite mite tungah lungdamna thu a tangko mite i suah theih nading ahi zongin ah, i kah a i dah mahmah hunte ciangin ah, i suplawhte hun ciangin ah, a nungta Pasian, sihna pana a thokik Pasian kei tawh om hi ci-in ah lungduai takin ah a daina mun zonga Pasian tawh i hun i zatkhop thei ding kisam hi. Tua hi tak ciangin ah eite tua suplawhna in ah, suplawhna hi lo in ah, Topa Pasian, Topa Jesu, sihna pana a tho Pasian kei tawh om hi ci-in ah, tua i khansa ciatte pen thakhauhna tampi tak hong pia ding hi. Tua bek tham lo in ah eimah banga dahna kahna a thuakte tungah lungdamna thu a tangko, Mary Magdalene banga nungzuipite tungah lungdamna thu a tangko mah bangin ah eite zong a da a kah mite, gimthuakna a thuak mite tungah sihna pana a thokik Topa Jesu thu a tangko mite i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni.